Nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra ha tao sa ma sa mpôn thê sa nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra ha tao sa ma sa mpôn thê sa nè mô ta sa phê kê vẹ tao a ra ha tao sa ma sa mpôn thê sa phật khang sa ra năng kê cha mi tham mang sa ra năng kê cha mi sang khang sa ra năng kê cha เมฆยมไปปุถังสรณังแก่ชามิตุตยัมไปธัมมังสรณังแก่ชามิตุตยัมไปสังฆังสรณังแก่ชามิตัตตยัมไปปุถังสรณังแก่ชามิตัตตยัมไปธัมมังสรณังแก่ชามิตัตตยัมไปสังฆังสรณังแก่ชามิ ទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសនាទាំងពីរព្រះអង្គសូមលំអត់លំអោនបន្ទន់កាយក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្ដេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសម្ដេចព្រះរាជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃព្រះធិរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈ យមប្រកាសនាថ្មភិបសូមថ្វាយប្រពរប្រកាសនាព្រះមហាក្សត្រនៃប្រជានិចកម្ពុជាសូមចម្រើនពរសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវជាពិសេសពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយព្រះត្រៃបិដកដែលផ្សាយចេញអំពីវត្តព្រះពុទ្ធឃោសាចារហៅថាវត្តចន្ទដំដែកដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិ14 សង្កាត់ស្រះចោខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញតាមដងវិថីផ្លូវលេខ47កញ្ជើងវត្តភ្នំកម្មវិធីសិក្សាបត្រៃបិដករបស់យើងបានបន្តកម្មវិធីមកដល់សុតន្តបិដក294តំព័រ282ក្នុងគ្នាបលេខ294សិក្សាអំពី ទេសសតរៈសោតប្រភេទនៃធម៌6 6បន្តទៅមុខទៀតដើម្បីឲ្យប្រកណ្ណាចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទលោកម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលកំពុងតែតាមដានទេសនាសិក្សានៅក្នុងเพจវត្តប្រពុតខោសាចាក្តីเพจ Facebook នឹងបានជាប្រយោជន៍នោះនឹងយើងបើមានប្រត្រៃបិដកយើងយកមកបើកទៀងទាត់បើយើងអត់ទេយើងស្ដាប់ឬក៏យើងមានបិចមានសភុកត់ចម្លើយសំខាន់ខ្លះខ្លះដើម្បីនឹងបាននៅការចេះដឹងពីព្រោះយើងស្ដាប់ទៅដបងថ្មីថ្មីចាំដល់ពេលយូរទៅផ្លេចប៉ុន្តែបើយើងបានកត់ទុកណូតទុកខ្លះខ្លះពេលដែលផ្លេចយើងមកបើកមើលវិញនឹកឃើញយល់ ហើយហើយយើងចាំវិញទៅយើងអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានណាអញ្ចឹងគឺថាភាសាអ្នកប្រាជ្ញថាសុចេពលីហ្នឹងគឺមិនខុសទេគឺយើងដើរតាមគោលការណ៍នឹងឯងទៅសុហ្នឹងគឺស្ដាប់នឹងឯងសតៈសុហ្នឹងគឺសតៈស្ដាប់ញឹកញឹកញយញយរឿយរឿយហ្នឹងទៅចេហ្នឹងគឺចន្តៈគិតស្ដាប់ហើយគិតត្រិះរិះពិចារណាមើលថា អ្វីដែលបានស្ដាប់មកហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវទេគួរឬមិនគួរស្ដាប់ឲ្យវាច្បាស់លាស់គុំស្ដាប់ឲ្យគុំអាចជឿយកទៅត្រេះរិះពិចារណាហើយផ្ទៀងផ្ទាត់មើលទៀតណាគឺយកទៅផ្ទៀងផ្ទាត់មើលគឺលោកសំដែងឬក៏លោកពោលទៅនឹងពិតជាត្រូវនៅក្នុងកម្ពីដេកាព្រះ ไอ้ใบดอกอัตถกถานั่งออดนะอันนั้นสตาร์ไปยังถือกิดไอ้ยงยกตื้อเตียงตอนจังนั่นมันชิมว่าท่านเนี่ยเจสตาร์ไปเจสกิดจันตะเจโปนั่นคือปอชะนั่นคือตรัสโซโซเจโปโปนั่นคือปอชะหรือโซนะตรัสโซจำนวนนาเดลมันชิบะล้อโซตื้อนั่นไงไอ้เจโซตื้อมันได้ขึ้นฉลาดอยู่ ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមានខ្លះគាត់សួរមកអាចឆ្លើយបានខ្លះខ្លះតាមខមមិនតាមអីយ៉ាងទៅហ្នឹងហើយញាតិញោមខ្លះគាត់មានការសួរងើយឆ្ងល់អីគាត់សួរក្នុងខមមិនអីយ៉ាងទៅមើលឃើញទៅក៏
có chlai khlak khlak tâu nâng ngay đôi chìa bà sư ca chôm lên đá có xa xua hay nhiệt vô mà chân đồn tiết có quạt xua khlak khlak đài nâng ngay nhiệt vô mà chân đồn tiết có quạt bàn xua đây chẳng cứ cứ xua nó còn khăn đây xua đang bay tiền tọt mẹn xua đang bay cách công xua đang bay tương to lấy tê nâng ngay có mẹn chìa nẹ chê tâm ọt nô đài lại nà đầy dương chê dương chlai lại nà dương chê sài chriu rô tì tư xu nè đầy chê to to tì tư sậu chê bộ lị trong khói nâng cứ lị nâng cứ lị khệ tạ nâng cứ sò xê quạt tra nâng chùm nọc đầy dương sạp bao hay nâng dương thật xê tục tư chùm nọc xung khăn khăn nâng cứ chê ong lấy nè chê đăng ngay lông cha nó cái này đam bay ban ca sắc xà toàn bộ tiết masca lồng chá sậu prekru mình đi xạ ra nại nhiên sen sron so maratane pa ong kru aratane lồng chá đam bay an nơi papẹ lệ pi rồi cái sập bốn mùi papẹ này chia thẳng đam sân hái ba lô mà chá an rồi hai yolta lô mà chá ai nâng chui bổng phư bán co bổng phư tam cá cô bờ bổng phư mình bán nữa lô mà chá lợi chia sầm đồ máu nhưng cái này nâng chui lại bộ sợi từ tam thuần thiên để khi nhưng cái này chui bàn lông chả nát so bờ tận này nó muốn sớm ạ nó muốn tận này cái này ô bật con này bật hạt tận nó sập tu bổ trong bật to nó sập sập tận nó bay đập nó nở phía đập buồn đá rồi nữa cái này chả phần này nó không bộ bẹ pì rồi cào sập buồn nhưng cái này mà phía nâng à nó nở bộ bẹ pì rồi cào sập buồn to tiết được to từ thoa bỏ muối cua chìm ràn, ta đôi mà đạch là Ấn nốt sát tật thà nẹ hát chìa tì tăng này sẽ có đây rồi lấp rời rời bỏ mùi giáng sẽ có đây rồi lấp đo nơi bỏ bốt mùi rồi lấp nơi bỏ thoa mùi rồi lấp nơi bỏ sang mùi rồi lấp nơi côn này xà mùi rồi lấp nơi tiền đa bàn bỏ để chạy hỏi mùi rồi lắc đo thoa tì bà đà muối thoa trong của muối ní cua chìm ràn nè trong chìm nói ní cứ trong ngày lục hụp chuỗi bọ sài thà ta làm lập và cốt và thoa và sang nó ta dùng lập biệt mạch lập biệt mạch nè cái này rồi chỉ vì sáng nó cứ chìm nói muối tiết cứ đại dương đôi thằng mình sau về bàn lư nó cứ lắc đo thoa tì bà đà nó thoa tì bà đà nó ta lực mạch trong chân cái này lực u chuột bọ sài cái này sa thục ở cốt trong chân á nè đôi đai prakru mà đi sát anh nhiên xin sơn ban lực chia sầm đồ màu sụ bạch mạch đi tệ tông từ nừng anusatthan bây giờ hai cách thà anusatte dừng thọ lứa nè đà nó sẽ tệ nâng thàn nạ nó sẽ tất thàn nó sẽ tất thàn màu bì nó sẽ tệ nâng thàn nạ nâng cứ cái lái nhé cái lái để dưỡng trời nực rồi lực cái lái để dưỡng rồi lực chẳng bắn rồi mà ta hết chết tí tăng này sẽ đấy rồi lực rươi rươi anh nó sạch tật thàn nó cứ anh nó sạch tên thàn nè nó cứ lại đáy chỉ tì tăng đấy sạch đây là lực rơi rơi là lực rơi rơi thế đó vậy thì rơi rơi nó bật to đó cứ thử rồi lực cứ cái ao rồi lực anh chàng là ngày cơm ao đại rồi lực nó miên của mán của bôi là nó lấy ao rồi lực của môi bị pru nó không thoa bộ của môi hay bật tam anh nó sạch tên nó miên đọp vậy nào để dừng thọp tài sâu ai nhiệt vô mà chả nôn năng thò năng mấy hiền sâu để thò năng thò mẹt cái hai mau quật thề nó sạt tệ thò mì nó sạt tệ sang kia nó sạt tệ say la nó sạt tệ chạ kia nó sạt tệ tê và ta nó sạt tệ lại như thế nào luôn cha nó này thò chăng ban được nó thò bằng mũi bụi đấy cái lực bằng mũi bao sầm này môi rồi lắc bẹp bột sẽ lấy rồi lật bật bột ta rồi lật rồi bị mất rồi lật bật bột nô đã ao tới chia nô sạch tệ là cái miên bị thi miên bị chạy cái tết cái sầm rạp rồi lật luôn vậy cứ cam mật than
nét đại chấm ra ơn cam mật hàn đại dương hạt thầy yốc kỳ vị trò nét chấm ra ơn cam mật hàn nắng phê đại chấm ra ơn nơi anu sát tế cam mật hàn tặng đọc ní vì pru nét đại miên sát thiê chả rách nét đại miên sát thiê chả rách cứ tăng ta rất lực nơi phút thiên sát tế thom miên sát tế sang khiên sát tế xây lan sát tế nâng cứ sát tế sát thiê chả rách ta cả nà bà sát thiê chả rách ảnh chăng cứ áo bạ rì cắm nếu anh nói sự để biết Phật thiền sự tịnh nghe rất lắc chẳng mấy của Phật nương cứ rất lắc ở khơi bậc cún rồi bậc Phật rất lắc ở khơi bậc cún để miên vị sê sắc cún cả rồi na cún panya cún đại chư cún đo mà hệ miên mình ai miên là nam với miên cún mà đang bỏ ông bán nó để bỏ ông trông bán trạc đâm có sang sân xăm ba là mấy thua ở rộp à xong khai cắp tùm rộm tại bán trạc đâm đang bây bị giáo đoàn mà nông tiêu và đạt tặng lại bỏ ông bỏ bút chi ạ ra hòn ngay chạ sắc sở trái cư kì lê đây mà nông dương tiêng mà nông tiêu và đạt nâng mình ách rồi lút nơi kể lấy bán tay bỏ ông rồi lót chào bán ớt miên kể lấy na môi tay bọt bọn tay dì dì tay nơi khăn ông ấy và hấp bật tay rồi bác bác sở mà xâm phút bỏ ông rồi lót chào ở hời và đếp nê sở kia ở hời chẳng cứ khơi tha bỏ phút sát tha tê vẹ mà nô sa năng bà bốt chìa cru rộng bọc mà nô nâng tê vào đa tầng lại bà bốt chìa lô cạ vị tú cư chìa nẹ chìa bạc nơi trái lô nê phật bạc gọt mình miên là nà mối à chìa bạc nơi trái lô cư lô tầng bầy nâng tê vô rê sát tha mà sa ra thê bà bốt chìa nẹ nôm đắc nôm từ căn ti bồ rô mật sập vì bước bà bút bàn co sàng mò ha vị thấy xâm rắp từ căn bồ rô mật sốc cực bà nạp biển bà thua chia trây vị say rứa cơ chì diên xâm rắp thua đồng na tư ở trong câu đáy trong chùm nói cùng ai vùng vế cứ bệt thù bệt xong vì mình bột thiên tệ thông mình tệ xong hiện tế này bệt xong cứ chìa nẹ đặc đáy bằng thêm tiết chẳng ôl bằng thêm tiết đo dương đó mới ở tới trời phần nó cao rồi lực nư anu sạch tệ tặng lại mình bột thiên sạch tệ thông mình sạch tệ xong hiện tế cứ xong khả năng đi rồi lắc đầu bệt thô bệt thô chi nị diên nị cả thô bệt thô cứ bệt trai bày đọt đại chiết thô dương trai sắc xa hái bạn để bắt thô nè nè hãy bệt sang rồi lắc đầu bệt sang ở khơi bệt cún rồi bắt bệt sang đại bệt sang lốp bán chiên nẹt bạn để bắt đòi trăng u chúc bạn để pan nào nọ cứ bạn để bắt trăng nhiên nhẹ bạc để bàn náu phẹ kẹo vẹ tao xa và cả sang khố xa mây chế bạc để bàn náu và bớt nơi xa mây chế cắm và ông bạc để bắt nơi sơ sạc mà thích bàn nhà sơ sạc mà thích bàn nhà đám bấy ban tới chia tệ khi này dạ bục cô đọc ra xa hai nâng ban tư chì bục cố đọc ra sao chìa sao ta bà nạ bục cố sạc kà tia kê mị bục cố là nà kê mị bục cố nâng ra hát thạ bục cố bục cố bằng bầy bộ nâng cư bà sông chẳng cư cao rồi lực nâng cư dô kì bà cho nâng tăng phân đèn lạng đôi dương thật lọc bằng hiền ca mà thàn cao màn chân nam môn đốt nâng lưu sạ là chàn dương nâng nâng lưu sạ là chàn dương nâng dương mần đòm kênh bà cát cam thi sạc xa สมาธิกรรมฐานปัสสนานะสัทธะปัสสนากรรมฐานหนึ่ง
lời nói dương khởi thả cả sắc xa riêng sốt này khăn bột sắc xa bột cãi nâng prong triết phần tay vipassana cả mặt thả nâng ọt xa ghê ná dương cô tài chạp ở rộng châm ra nơi vật ở rạm này môi nâng bằng cao nơi thả nào vipassana cả mặt thả samathit cả mặt thả vì khi dương là ồ ná lông cha nó thông thông sát sát bất vì rồi ngay ở miền bình tư sa mạc thị sát chế thôi tôi so ở miền này bất thi sát tế thọ miền tế sang khe tế xây la tế sao này dạ sao thì bất lai lại lui về hả dạng này bị pro dương ở phật cả cam vị thế làm mấy chậm ra hơn bất thọ nè ở miền cam vị thế bất thiên là tệ thọ miền tệ sang khe tệ nè nên cứ xâm khăn nà, cả nàm chả nhiều nhiệt bột bò sản nà. Chân dô kì vì cho trai thơ sạc mặt thạ hơi, nè đề mê sạch thiê chả rạch nâng cứ chẳng ra ơn. Cứ bò rạc cam môn bốn, môn nâng chiên châu đò ca dô làm bì côn, rồi bò phụt côn, bò thô côn, bò sáng. Cứ bò rạc cam. Bò rạc cam, biết ta bò rạc cam một tính, lông chả một tính. Bột thiên là sạch tệ, thọ miền sạch tệ, sang khiên sạch tệ, rứ có một tính tệ bò phụt. Bụt thô, bụt thô, bụt thô. Rất là bụt thô ra hăng, bụt thô ra hăng ấy chứ đó. Bồ rực cam nó cứ rực lực ở đằng. Rực lực hơi dương bàn nơi khăn ông chất rồi bỏ dương nó về miền áp bà na rồi có về biên và xây nơi khăn ông ca chẩm ra ơn cam bà than nâng hơi dương khơn côn bụt bụt thô bà sẵn nâng tử tiệt tử. Ở vì rực lực ở vì chuộp mình đánh. Địch đào chồng có rực lực chẳng tử nát không chả nó. Nè, mỗi tiết xây la nó sạch tệ, rồi lực đó cũng cứ sầl. Sầl nó cứ đam bây rồi lực đó sầl nó cứ tha. Ở khơi côn rồi bỏ sầl. Sầl nó cứ chia lãng ca. Sầl cứ chia lãng ca. Nó dưỡng sát rồi sao sầl. Tốt bây dương miên rụp riêng cài. Sọc sẵn ha, mấy cái đó bọn ta ở lệ, ở lọ, ở lì, ở lơ. Miên côn rồi thoát, miên sầl thoát cái tháng. Chuẩn phiền là không nên sát ấy thế. Bọn ta một cô nó anh mình chỉ sẵn hà sát sát âm ấy vào mắt. Thế bọn ta cứ miên côn là thoa sơ là thoa kia. Cứ ta sát ta mà. Nơi ta kì sẵn lãng kì rộp ăn chẳng. Cứ sơ nó cứ cứ chỉ lãng ca sẵn át luôn pran dương. Cứ chỉ ao sất. Cứ chỉ tức ẩm rất chùm rẻ. Nơi ốp và trúc chẳng rãi luôn dương. Cứ và xa cứ sơ là nàng ngày. Chẳng cứ bàn kì hào tha sơ nó cứ chỉ chị ẩm rắt rư cơ chị tức xâm rắt liên nơi một tư cư kỳ lê đại mê rì kẹ tô xạ màu hạ lô phẹ tô xạ màu hạ nâng cứ sờ nâng cứ xâm rắt chui liên đồng bồn kế nâng cứ sờ nâng à ô bà trúc chẳng rai tàng lai tàng phố nâng cứ sờ nâng hai đầy dương cho người ọ nâng ô bà trúc tàng lai tàng phố nâng dương bạch tư rau ấy khai phì rốc sờ mọc đặc rốc hông luôn tư. Rồi lúc này côn bọt sở tử, khơi côn bọt sở tử. Ốp bật rộp chẳng rai ấy ấy nó vì mình miền tia tê. Nói tì buồn. Tì pram. Rồi lúc đó tiên để bó để chạy hai chạy kia nó sở tệ. Chẳng bàn chạy chạy vì đá mó. Tức đạc bạc lô ấy. Chạy kia nó sở tệ. Một lúc đạc bài. Mà về mà sở phiên. Chạy kia nó sở tệ đạc cho bạc lô ấy dần tới. Hoặc bạc lâu cái gì nữa chạy kia nó sẽ tệ chạy lẹ bằng bằng hai anh phí lẹ bằng chạy kia nó cứ xâm đáng đó chạy kẹ cứ cả lẹ ban này thật ca ao hai ca thua tiền hai nâng cứ đã trả lại tầm đó ớt miên nơi a ha rồi bỏ anh bay rồi bỏ anh hay lúc tới chăn rồi bỏ anh ấy tiết thế cứ tha lẹ bỏ xong hai xong dục tư chăn chăn ông na chăn chăn chạy kia chăn mấy cứ xong mong ở miền thái đặt bài màu nó sẩm đai đo lục câu lục mối thử để chan bao nhiêu mà mẹ anh chàng này chạy kia là sạch tệ nó cứ lẹ cứ chầm po sòng ai chỉ bị xé nó cứ chạy kia là sạch tệ nó sẩm đai đo ca lẹ bóng cứ lẹ nê cả mẹ thêm đó lẹ đo cầm rắt cầm phố lắm luôn chả cứ lê cả mẹ cứ lẹ bóng nơi cứ lẹ tân là ha nâng ơi việc ở xa tiệt đôi giờ không bằng cao sợ ấy ắt đây ắt bổn ắt
đầy khli ọt ca mà sát ấy, nó cứ chữ chạ kia nó sát tệ đọt phục phục hầm phật. Nà. Chết chọp đau màu ấy. Chết đau màu đấy đó nè. Khá nè, hai môi chùm nói tiếp đầy lộ mà chạ xô. Rồi lúc đó thoa tê và đà. Đại dương thật tê viên nó sát tệ nó. Tê và ta nó sát tệ nó cứ rồi lúc đó tê và đá cứ đó thoa tê và đà. Rất lực đó tê và đa nâng cư mến ban nay tha. Rất lực đó tê và đa tầng ớt thật rất lực ớt thê. Cư tê và đa miên tê và đa sả má tật thê. Tê và đa mê cha tật thê của miên đại. Nhưng rất lực đó tê và đa sả má tật thê. Cư tê và đa đầy miên thoa tê và đa. Thoa tê và đa thoa ấy. Cư thoa tiếng pram cư sật thiê xây lẹ sật tạ chạ kẹ bảnh nhà. Nè. Sathya, rất lực đó sathya, sathya cứ chùm nứa. Cứ ca chưa chom chưa thần nóm chưa ca trạc đăng rồi bỏ phải xa má xâm phốt chưa côn. Miệt đa bày đa chưa ẩm phơ lọ, chưa ẩm phơ cột sọ. Chưa tờ lơ cầm lăng chăm tẹt rồi bọc luôn để bằng phái phơ ẩm phơ lọ đi. Xây lẹ, chưa tờ lơ sal, sal thả. Ca can sơ bạc để bạc sơ tư vị chế bạc lốt đó là sạch đầy sốc sạch đầy chùm ra hơn. Sọt tạc cư ca sạch đạp. Chế sạch đạp hay chế kết. Sạch đạp hay dốc từ thăng thay. Cũng chế sạch đạp hay chưa tầm bóng ở thế. Sọt tạc sạch đạp ở khai tư chế bảo hụ sâu. Sạch đạp ở khai tư chế nạ chế nạ đấng. Đói cả sạch đạp. Sật tạ hai chạ kẹ cứ lẹ bằng. Trời chế lẹ bằng. Cái nà bơi dịt nữ dương. Ất miên ca lẹ bằng thế ọt lọ hình chạ. Mất lọ tệ. Trời tệ lẹ bằng. Vì pru. Dương trực đăng thật luôn dương mà nẹ nó vừa mau. Vì pu mai mau. Xua thầy dương vô say mau tế. Ta tê. Mình chẳng. Đo đẹp bê để dương slap từ vinh thơ. Tại dân vô vậy tư. Hả? Dân vô ấy tư. Tôi bây dân khom prăng. Thơ mà chú ở vì ốc cha. Khom prăng tóc tay mà chú nó mơ tới chăng ngọp thầm non. Khẽ lùi, khẽ miếc, khẽ phát đạc nông mà chú tư tiết đang bây vô tới. Còn vô tới mình bàn đài. Vô tư ọt bàn tê ná. Kệ đạc mà chú là ốc ở đây kệ đạc. Lôi cả sầm liệu một bẹo là ọc đấy cái đá ôi phía cha là nà mơ. Thà ta không ai nâng vô tới bàn tê. Lôi cả tên tử lăng miếng tên tử lăng. Ây nâng xa màn thầy vô tới chai sọc không ai nâng vô lôi vô cả ấy nâng chai bàn. Ốt bàn tê. Đã tới bà màn cha nam tử qua tử ấy mơ tới vừa nâu tử lôi nâu tê. Ây nâng nâng. Sầm liệu một bẹo vừa nâu tử nâng. Vì là lùi tới tới sắp bay. Sách tới say. Nơi sao tại chứ ân nâng. Ây bà dù tí tiết tới lý tới tất ngọt nâng. Ây đây tất lương sao tới tất ngọt nâng. Vì ọt miên dô vậy tư. Tư bàn tê kháy ta bị ông phở bốn nâng phở bạp nô. Nâng á. Chẳng thua tê vào đá. Cứ ơi nức đọc ca. Lẹ bong. Nức đọc ca lẹ bong. Vì bước phải giáo này ca lẹ bong này phải giáo nè. Chẳng hai bàn bị phốp lột dân nâng ạ. Ở miền ca lẹ bóng. Lẹ bóng đào khne. Lẹ bóng đào bà tê khay kro. Đại cầm bông trời ca à ha. Cầm bông trời ca sạc biên. Cầm bông trời ca vạc xăng. Cầm bông trời ca chui sốc ha vị bà. Chẳng dân bà tê đề miền sả mát tập hiếp. Miền thôn thuyên trời chạy rồng lê. Trời lẹ bóng. Nói khăn ông bà tê. Tại môi đôi khne. Nẹ miền. Trời lạc bằng thôn thiên, đam bây ba nọ ca. Dương dốc thạ vị ca, trọc sụp bát nốt từ phát đô dốc nư. Ao sốt dốc nư, vê chở sáp xem xem bóng ra sông cung. Nế hai tư chở ca lạc bằng, chê cha kia. Bởi dương mình thơ hình chăng tê xua thạ ta. Dương khai tê chê mà nốt miên côn miên sụp bát. Tê, chê mà nốt tê và đa thơ ca tê, ọt thê. Mà nó tê vào đá cư chìa mà nó đá miến. Giật thiết xây lẽ chạ kẽ nâng bảnh nhà. Trong khói cư miến cả tệ bẩm đất.
kết khơi trừ kết trăm trừ miền hai miền thọ và có đôi bàn nhà phong phu nơi hai từ một tháng mà nốt sát thế vô mà nốt và bật thọ và bảo mà nốt rồi nốt bật thọ và đà nên là đây lô bị cha xua tha là lắc đặt thọ tê và đà nên cứ là lần chẳng lâu dài cái này cứ lâu dài vô phố biết cái này bàn gì mà cái này miền của vô phố của buồn không đấy miền kỳ bị chặn tinh tinh tế đấy ngồi chẳng á bật thay để tết cái này ó chẳng ai lâu dài miền ấy chẳng một pin mà thay cho mấy năng lực hơn cho mấy na ấy bên lệnh ó hay á chết ta phải chầu cái này để đắng này pin bên cậu cái này chân chầm po thô cua chầm rã ấn men phẩm bồi vàng đấy cứ sầm khăn na cái này chắc nhung nhiệt bớt bỏ sát nơi khôn ông prasasna độ bỏ dướng cứ men thô cua chầm rã ấn chân thế bao dướng ắt ấy chầm rã ấn ở vị trí ấn thế dướng chầm rã ấn thô phẩm bồi vàng nâng tư nâng ngay cứ chầm rã ấn bớt thiên là sệt đây nè rồi lắc tư sầm ran có lực bút thiền là sát tế, tham miên là sát tế, sang thiền là sát tế, say la là sát tế, cha kia là sát tế, tê vi là sát tế, phần năng tư có tập ban đa hay sang tư sầm ran tư, cầu lang swat chi nức lực bồ đề cam tư, thôi ca che thần nức lực bồ đề cam tư, nhật nhật nhồi nhồi, thua năng bị pru chi thua để cứu sầm ran năng anh biết thà cua chầm rán nước ban đây thà cùng áo chầm rán ở với đợt tây dương vị trán tây tây chầm rán hương khâu chân dương chặt thanh mềm để lọt lại put thiên là tây à đây tây chầm rán là biết tây asoro biết cầm ro biết mờ biết ai dương biết thà biết asoro bên đó như sập bàn đó làm cha nó chân mình tham mau bị quát ca chầm rán nương anh và dương chầm rán thua nương tứ dương nương bàn nó sạch đấy sắp hai bàn nó tì phân cái này chẳng đỏ phê và lì hay lông chả nó cầm vị thi sạc xa bạch trái bạch đọc đẹp xa chen phì vọt bộ phốt khô xa chá có đó mong bằng chọc hai phòng đại đôi chân này cái này thoát phép tăng phì bỏ ông có sớm bằng chọc cầm vị thi sạc xa tài bọn nét sớm bởi kênh nâng chút bôn của xóa đó bởi cả nà mà chắc nhung nhiệt bột bởi sát đai chỉ đạc lá tè xa nà sạc xa đắp không cam thì sắc xa trái bảy đó đẹp sắp xa trên phía vật bột khô xa trái dưỡng lý số ai tổ tố bàn nơi bà nhà xa mà tật thích cực cực bảo ông chạp rối chạy tốt nâng chạp rối chạy sẽ đầy tốt tàng lái tàng buồn tốt khá bát ta chân là tốt khá phây gia bát ta chân là phây gia sao khá bát ta chân lý sao khá hòn đó xa bê bê bà nên nó sát tàng lái tàng buồn đá đo hai nơi sẽ đầy tốt xôm ai chia sát bát sẽ đầy tốt tư đá đo hai nơi phây xôm ai chia sát bát phây tư đá đo hai nơi sẽ đầy sao xôm ao chia sát bát sẽ đầy sao tự do.